E hika e hoki koe ki ō tatanga nei e tata haere ana i ngā marae whare hai atua kai ake mō roto i ahau auē moe mai nā koe i te pō tuauki e ara ki runga rā kōrero ki ahau. Koe noho puku au i te whare tāhu, koe maha noa atu e roto i ahau, akuanei e hika te wetewete ai kia puta rā koe i te rangi tuatahi e uri au nō Tāne i hangahanga noa rā i a Hine-ahu-one ka tū te ringaringa, ka tū te waewae, ka tū te māhuna. Ka toro mai tōna ure ki runga i te tipuaki e Koia te tōtā e ka tapatu ki roto o te kanohi ko te karu tēnā ki te pō ngā ihu ko te kea tēnā ki te waha rā ina ko te mare tēnā ki te kēkē rawa ko te riko werawera ka hāngai ki te tara me ko Hinemanuhiri nāna te kahurangi ko Hineraupārangi nāna te waiapu ko Hinekapuarangi nāna te pōhatu ko Hineatauira ko Ururatana e. E korero huna i ana o tipuna ki taumata i te maurea, ko Ngangara tāna, ko Waio ki te rangi, ko te ao tū e, ko te ao hore rā, te ao taruaitu, te ao matakaka, mō uriuri e, mō rekareka rā, mō Hikutū e, mō Hikutohera, mō Hikuitauira, ko Whiro te tipua mānatu, ko tā Wakewake, ko tā Whangawhanga, me ko Tama ki te hau, ko Tama ki te kapua, te haerenga o te kotoi te huatahi e. Ko tangata i te kai rākau i te punga i te tīhe, ko Rauru tēnā. Ka tukua e koe ki a Uatiko kino ki a Mau e hika ki a Whātonga e ki a Ruarangi e ki a Poutiri ko te manu tohi kura nā Tāne Whārangi. Ka noho ko Rongomai Tahanui ko Tama ko Paikea e. E ka hua kona nā te whenua ka whitia kia kahutia e peka mai e hika koe tū tata koe ki a Pauheni e ki a Tara whakatū ko Tara punga ia ko Tara waia rā ko Rākai te uru matua papaki e ko te rangi tuatahi me ko Tāmakemake. Ka waiho mō te nuinga i te ao motuhia te pito i a koe ki te pō.